Malawi Brief. Zotsatirazi ndi nkhani zikuluzikulu zomwe zachitika lero pa 14 August 2026. Kuti anthu azipeza madzi mosavuta yomwe ikutchedwa kuti Presidential Wash Compact. Pokhazikitsa ndondomeko mu mzinda wa Lilongwe, nduna yona zaulimi ndi chitukuko cha madzi a Rosa Mbirizi ati boma ndilodzipereka kuti pofika mchaka cha 2030 aliyense mdziko muno adzakhale akupeza madzi komanso ntchito za ukhondo mosavuta. Austin Fukula wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Ambirizi ati pamene boma ladzipereka mu ntchito zotukula ukhondo komanso kupeza kwa madzi mdziko muno, nkofunika kuti mabungwe omwe si aboma, amipingo, mafumu ndi abwenzi achitukuko kuti agwire ntchitoyi modzipereka. Ndunayi ati boma likuchita chotheka kuti pofika chaka cha 2030 anthu 65 pa 100 aliwonse adzakhala kupeza ntchito za ukhondo, komanso 85 kapena 100 aliwonse adzakhala kupeza madzi a ukhondo m'madera mwawo komanso m'mataoni. Ndizotheka kwambiri chifukwa mmene ili program imene ayisainira president, mmene iwo waperekera ma commitment awo, anena kuti tikhala ndi program imodzi yokuza nkhani za ukhondo, nkhani za madzi, kutanthauza kuti chilichonse ndalama iliyonse, ma investments ena aliwonse, kaya ndi a private sector, kaya ndi ama donors, kaya ndi ama NGOs, kaya kufuna kuchita program iliyonse yokuza ukhondo ndi madzi, akuyenera kuyang'ana pa program imeneyi. Mkulu wa bungwe la Westnet Asafali Mbewe wayamika mtsogoleri wa dziko lino kamba kukhazikitsa ntchito yolimbikitsa ukhondo komanso kuti anthu adzipeza madzi a ukhondo. Ambewe ati zolinga za dziko la Malawi mu ntchito za madzi komanso ukhondo ndi zotheka. Boma poyamba likepo chidwe chachikulu kuyika ndalama zochuluka nkhani yokuza ukhondo ndi madzi, komanso ndi nthawi yoti tsopano mabungwe amene amatithandiza anzathu ma development partners nawonso aonjezere commitment yawo pa nkhani ya madzi ndi ukhondo. Ifenso am'mabungwe pamene tikukangalika kupeza thandizo kuchokera m'mabungwe osiyanasiyana, ndi udindo wathunso kuti tipeze thandizo limenelo kuti tigwire ntchito za ukhondo ndi madzi mdziko muno. So tonsefe tikagwirana pamodzi nkosavuta kukwaniritsa. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika anasainira lamulo lokakamiza kuti anthu azilimbikitsa ntchito za ukhondo m'misika, msukulu, malo ogwirira ntchito ndi ena ngati njira imodzi yopewera matenda monga kolera. Austin Fukula, NBC, Lilongwe. Msonkhano wa 55 wa phungu wa kunyumba za malamulo ambungwe la Commonwealth mu Africa watha mu mzinda wa Lilongwe. Yemwe anali mtsogoleri wa bungweli yemwenso ndi speaker wa nyumba ya malamulo wa dziko lino Suleiman wati mwazina msonkhano wathandiza kupeza njira zimene nyumba za malamulo mu Africa zingagwirire ntchito limodzi. Kuchokera ku Lilongwe nayo Patrick Dambula ndi nkhani yonse. Msonkhano wa 55 wa Commonwealth Parliamentary Association CPA watha kuno ku Lilongwe, ndipo msonkhano unabweretsa pamodzi nyumba za malamulo zimene zili pansi pa bungwe la Commonwealth mchigawo chino cha Africa. Polankhula potsekera msonkhano uwu, yemwe anali mtsogoleri wa bungweli yemwenso ndi speaker wa nyumba ya malamulo mdziko muno Suleiman anati uwu unali mwayi kuti nyumba za malamulo za muno mu Africa zikambirane ntchito zimene zayenda bwino, zovuta zimene zinalipo, komanso kupeza njira zimene akhonza kugwirira ntchito limodzi ngati ma parliament a muno mu Africa. Suleiman anaonjezera kuti zinanso zimene anakambirana pa msonkhano uwu ndi nkhani ya kusowa ntchito pakati pa achinyamata, nkhani za nkhanza zokhudza amayi, komanso panabuka nkhani yokhudza zochitika makamaka za nkhanza zimene zikuchitika mdziko la South Africa, ndipo nkhani imeneyi ndi imodzinso imene akuti inakambidwa. Iwo anaonjezera kuti nyumbazi zagwirizana kuti akhale akuchita zinthu poyera monga nyumba za malamulo muno mu Africa, ndiponso kuti anthu adzikhala ndi chikhulupiriro ndi anthu amene adawasankha kuti apite ku nyumba ya malamulo. Kenaka Suleiman analankhula motere ndi MBC. Mbali ya Parliament kodi ndi nyengo imene tili malamulo athu tikupanga nawo bwanji, tikuyenera tipange malamulo okomera anthu amene anatituma kuti tizayimira. So pali zambiri zimene takambirana, komanso mukuziwa tili munyengo ino ya kuti AI, kodi AI sotiro wesa bwanji mukachiti kagwiridwe kathu ka ntchito. So takambirana ndithu chachikulu ndicho kuti
zimene takambirana zimene tagwirizana zichitike no pa ground. Koma ndinganene pano monyadira kuti takhala ndithu ndi msonkhano mkumano wapamwamba kwambiri wokuti mkumano menewu uzatenga nthawi kwambiri kuti uzayiwalidwe. Ndi mkumano pambana kwa basi. Utsogoleri wa bungwe la CPA tsopano watengedwa ndi dziko la South Africa, ndipo dziko limeneli ndimene lidzachititse msonkhano wina wa mtundu umenewu. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Boma lachenjeza anthu onse ogwira ntchito zomangamanga kuti apewe mchitidwe omanga zinthu zosalimba komanso kukhudzidwa ndi katangale. Ndionesa mtengatenga Jab Mahango apereka chenjezoli pa msonkhano wa zomangamanga omwe akuchititsa ndi skulu ya ukachenjede ya Malawi University of Business and Applied Sciences ndi skulu ya ukachenjede ya John Hasbeck. Msonkhanowu ukuchitikira mu mzinda wa Blantyre. President ziko lino Professor Atapita Mtalika anena mobwereza kuti salolera kuona wina aliyesa upanga zakatangale mdziko muno. Ndizoona kuti nthawi zonse anyamata athu amene anapita ku masukulu awo ukachenjede apa mmwamba ndamene amasogolera kupanga zinthu zachinyengo. Chifukwa tikamana kuti uyu ndi architect, uyu ndi engineer, uyu ndi kuti surveyor, ndi anthu ophunzira kwambiri. Ndamene amasogolera chikati chinthu chimakita chira kuika ndikuti iwo waja anali pakati pa ntchito menechi ndi amene amasogolera zola kuika. Choncho tifati nene kuti boma silolera kuona kuti silolera wina aliyense amene azipanga zinthu zopanga zachinyengo mdziko muno. Amene atapezeke malamulo agwira ntchito yake. Potirirapo ndemanga mkulu wa skulu ya ukachenjede ya MUBAS Professor Onse Chitalira wati msonkhanowu ndiofunikira kuti Malawi akwaniritse masomphenya ake achitukuko a Malawi 2063. Maulingana ndi masomphenya a 2063 tikuona kuti amati pachizungu amati infrastructure development ndiofunikira kwambiri kuti ifeyo tikwaniritse zimene zili Malawi Vision 2063. Komano kuti timange infrastructure imeneyi pakufunika zinthu zambiri, ndipo sikufunika kuti institution imodzi yokha ndi imene ingathe kupanga zimenezi, koma akufunika ma institutions angapo, ma organizations angapo abwere limodzi akambirane ndi kuunikirana kuti tikhoza kuyenda bwanji. Kufunikira kwa ma organizations amenewo kuti abwere limodzi ndikonena kuti ngati ifeyo ma academicians ndi anthu amene timapanga ma research ndikumaona kuti kumapanga mabwera ndi ma ideas onena kuti development yathu kuti ikhale bwino tikuyenera kupanga izi ndi izi, koma zimene zonse sizingatheke ngati government palibe, zimene zonse sizingatheke ngati industry palibe. Tikufunika kuti tiwekere limodzi, tonse limodzi tigwirane manja ndi kuti zikatero infrastructure imene tikufunikayo ndi imene itani ikwaniritsidwe ndipo tidzaonano development pa mapeto ake. Nduna ya zamaboma ang'ono a Ben Perry yapempha mafumu komanso makansala mdziko muno kuti akhale patsogolo poonetsetsa kuti ndalama zachitukuko cha thumba la CDF zomwe ndi 5 billion kwacha zikugwira ntchito moyenera. Ndunayi imayankhula izi pa bwalo la zamasewero la Mangochi pamwambo olonga ufumu wa Sub-DA Chiponde komanso Kapichi. Dave Omar ali ndi nkhani yonse. Mawanja akwa Sub-DA Kapichi komanso Chiponde ku Mangochi aonetsa kuti ndizotheka kulonga ufumu popanda mkangano wina uliwonse, pamene mawanja akwa Mponda komanso Mtonda panalibe polonga ufumu kamba kuti iwowo adakali pa mkangano posagwirizana ndi munthu amene akuyeneka kulowa ufumu. Poyankhula pamwambowu, nduna ya maboma ang'ono a Ben Perry ati president wa dziko lino Professor Atapita Mtalika watenga chitukuko nkuchipititsa kumadera poonjezera ndalama za thumba la chitukuko la CDF kulika pa 5 billion kwacha, kotero kuti chitukuko chiyende bwino pakufunika kugwirana manja pakati pa mafumu komanso makhansala. Ndunayi inati izi sizingatheke ngati mawanja akupitirira kukangana pa nkhani za ufumu, chifukwa mikangano yotere ndi yomwe imabwezeretsa mbuyo pa chitukuko. Pamene pa ndunayi yapempha makhansala ndi mafumu kuti akhale pansi ndi kukambirana zoyang'ana chitsogolo kuti thumbali ligwire ntchito madera mwawo. Pamene pa ndunayi yapereka mwezi umodzi ku mawanja akwa Mtonda komanso kwa Mponda kuti akambirane ndi kupeza alowa m'malo okuti alowe ufumuwu kuti chitukuko chidziyendanso bwino m'madera mwawo. Mafumu amene alowa kumenewa a president anandituma kuti apatse uthenga wa mafuno abwino komanso kuwachenjeza kuna kuti nkugwira ntchito kwawo agwire ntchito molemekeza anthu komanso lamulo, chifukwa lamulolo silimasiya munthu chifukwa choti ni mfumu. Kuphwanya lamulo ndiye kuti waphwanya lamulo ndithu.
ikakhala nkhani ya mikangano imene mukunenayo ndithu tinaona ngati takonza yambiri nditi takonza yambiri kumene lero koma timayenera kudzaveka mafumu 4 pa zifukwa zina titafika kundangozidwa kuti awiri sititakuveka zifukwa zake zenizeni tidzimva koma kwina akuti kuli injunction koma tawapempha mafumu amene ndi eni yake chikhalidwe kuti akonze zimenezo ndipo tibwera tidzapange zimenezi. Mawu ake mfumu Jowe yomwe inayankhula m'malo mwa Paramount Kawinga inagwirizana ndi mawu a ndunayi ponena kuti chitukuko sichingayende bwino ngati mafumu komanso makhansala sakugwirira ntchito limodzi. Apereka nthawi yokwanira mwezi ndipo tikhulupirira kuti office ya Paramount komanso office ya DC ipanga zotheka kuti nkhani zimenezi poti tinaziyamba kale mmene mukulakwika tikumuona tikhala pansi kuti ntchito imeneyi imalizise. Antalika kusala Friday awalonga kukhala Sub-Traditional Authority Chiponde kutsatira imfa yomwe adali pa mpandowu chaka chatha. Ndipo awasi mponda awalonga kukhala Sub-Traditional Authority Kapichi kutsatira imfa yomwe adali pa mpandowu kumayambiriro a chaka chino. Pamambowu panafika akuluakulu aboma komanso mafumu mwa anthu ena. Dave Umar, MBC Mangochi. Bungwe la Higher Education Students Loans and Grants Board lati likuyembekezeka kutolera ndalama pafupifupi 2 billion kwacha chaka chino kuposera 1.4 billion kwacha yomwe anatolera chaka chatha. Malinga ndi mneneri wa bungweli Amiri Kasunda ati imodzi mwa njira zikuluzikulu zomwe akugwiritsa ntchito potolera ndalamazi nkuphatikizapo mgwirizano ndi mabanki ena kuti awathandize kutolera ndalamazi mosavuta. Rosemary Msampa walemba ripoti lomwe akwerenga ndi Amin Musa. Akasunda anati bungweli likugwiranso ntchito ndolemba anthu ntchito kuti apeze njira zodulira ngongole m'malipiro awogwira ntchito awo omwe sanabweze ngongole zawo. Iwo awuzanso MBC kuti bungweli pali mgwirizano ndi mabanki amalonda ndi Credit Reference Bureau kuti athandize kutolera ndalamazi. Poyankhapo za nthawi yobwetsa ngongole bungweli lati opatsidwa ngongole amapatsidwa mpata wa zaka ziwiri asanayambe kubweza poti ena amatenga nthawi asanapeze ntchito. Bungweli lati zaka ziwiri zikatha ngongoleyo imayamba kukwera ndi 15%. Chaka chatha ophunzira 34,000 anapindula ndi ngongolezi ndipo bungweli likuyembekezera ophunzira ochuluka chaka chino. Nthambi yona zakusintha kwa nyengo yati anthu ayembekezerebe nyengo yozizira masiku akubwerawa. Mneneri wa nthambi a James Pagona anena izi poyankhula ndi MBC potsatira kusintha kwa nyengo. Edith Kaira anayankhula ndi anthu osiyanasiyana mu mzinda wa Blantyre zokhudza nyengoyi ndipo akufotokoza zambiri. Uno ndi mwezi wa August, nthawi imene anthu ambiri amayembekezera nyengo yotentha komanso dzuwa la mnanu. Koma chaka chino zinthu zasintha chifukwa kuzizira kosazoloweka kwachititsa kuti anthu ambiri adzivala zovala zotentha. Faith Kamwendo wa zaka 12 yemwe amagulitsa masamba akuti sangathe kukhala mnyumba chifukwa cha malonda ake. Ndipo iye wayamba kugulitsa ntchito mbawula yophikira kuti adzimva kutentha pamene akugulitsa malonda ake. Tumothera mbawula kuti tizimvako kutentha fayika mphepo sikali bwino komanso mwamabwera koyeraera. Meru makhala mutonjinda kuti makhala kura kumapanga kumothera moto komanso akabwera ndi kuti matani kupita kukagulisa kumatani kubwerera zothera moto. Nawo ati yankhulenji James ati akuda nkhawa ndi kusintha kwa dzidzidzi kwa nyengoku. Pamene kuzizira kwambiri nkani mwani bazayendera kumata chifukwa cha kuzizira kumene kudza kuyambira dzofika lero. Ngakhale kuzizira kwadzetsa mavuto kwa anthu ena akuona kuti business yawo yakula. Kwa kugulitsa makala kuzizira kumeneku kwapatsa mwayi wogulitsa kwambiri. A Victor Sibu akuti business yakhala ikuyenda bwino. Zangosintha kuti mwina pasiku ndimapezeka kuti ndimagulitsa mwina thumba lija ndikaliyeze ndimatha kugulitsa masiku awiri koma ndikuzizira kuti mapeza kuti thumba lija ndagulitsa siku limodzi. Koma kwa anthu ochita business zamayendedwe apansewu makamaka oyendetsa njinga za moto zinthu sizili bwino. A Petro William akuti makastomala ambiri akusankha kukwera minibus chifukwa cha kuzizira. Kwa ine ndikhuza chifukwa kuti kukamazizira business siyenda. Komanso pa moyo mbali ngati ya kunyumba timapita ndi chokudya chosakwanira. Nanga si bwana yang'ane pompo kunyumba soti yang'ane pompo limapezeka be kuti mphepo yatisokoneza. Padakali pano akuluakulu a nthambi yona zakusintha kwa nyengo ati nyengo yozizirayi ipitirira kwa masiku kutsogoloku.
a James Pagona ndi mneneri wa nthambi ndipo akufotokoza. Ndi chifukwa chakuzizira pamene kuti pempha kuti apena kuti kulangiza anthu kuti akhale ozisamala makamaka nthawi imeneyi kuti ngati ana amayi makamaka amene ali oyembekezera komanso achikulire kukhala kuvala mokwanira makamaka kuti akhale ndi kuti asazizidwe kuti kuopesa kuti angadwale chifukwa chakuzizira komanso kupewa kugwiza ntchito mbawula makamaka nthawi ya usiku. Pamene nyengo yozizirayi ikhale kupitirira kokerani cha mphepo kuti mudzimva kutenthera. Edith Kaira, MBC Blantyre. Konsolo ya Lilongwe yati chilimika popititsa patsogolo ufulu wa ana m'bomali. Wapampando wa konsolo ya Lilongwe asekererani nsikiri atsindika kuti ana ndi tsogolo la mawa choncho nkofunika kuwasamala komanso kuwateteza. Iwo amayankhula izi pamwambo wokumbukira tsiku la mwana wa mu Africa la chaka chino omwe unachitikira pa sukulu ya Nkoko ndi la mfumu yayikulu Kalolo m'boma la Lilongwe. Chris Mwale walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Amikani Makanga. Wapampandoyu wati konsolo ya boma la Lilongwe lazipereka kupereka madzi aukhondo amapayipi pafupi ndi anthu pogwiritsa ntchito thumba la ndalama la chitukuko la CDF. Akansikiri ayamikiranso mabungwe omwe akugwira ntchito ndi boma popereka madzi aukhondo m'midzi. Ndifuna ndithokoze kwambiri ngati Lilongwe District Council Affair amene akunakoza mwambowu kuti bwere kuno kudzamayang'anira mwana amene tikufuna kutsogoloko adzakhale tsogolo bwino komanso adindo athu akuluakulu ngati kudera madera ambiri singanene kuti mwina kuti kuli kumene kuli kwabwino. Vuto limene ndi likulu kwambiri makamaka muno Malawi komanso Lilongwe District Council madzi ndi ovuta kwambiri. Ana ambiri amazunzika mamawa mwina kudzuka kukatunga madzi izi zimalepheretsa mwina tsogolo kupita ku sukulu. Tikansisa ngati madera ambiri ena malo otunga madzi amavutira kwambiri. Tiyesesa ngati thumba limene lakhazikitsidwa la CDF wauza ma MP komanso adindo osiyanasiyana kuti akamapanga zina asamayiwale kukumba mijiko m'maderamo. Ndipo mkulu woona chisamaliro cha anthu ku konsolo ya Lilongwe anati anasankha derali ataona kuti midzi iyenera kukhalanso pa mndandanda wa ntchito zopereka madzi aukhondo. Iwo anati ana ambiri m'midzi akusowabe madzi aukhondo. Chaka chino tinaona kuti nzofunikira kuti mwambo umenewu wokumbukirana muno mu Africa komanso umene timakanga tikulimbikisa maufulu ana tibwere kuno chifukwa masiku ambiri amene takhala tikupanga mwambo umenewu kapena zaka zambiri takhala tikupangira mphepete mwa msewu kapena kuti kufupi ndi town. Launching pafupi zaka 5 zimene zapitazi timapangira kufupi ndi kuboma. So tinazindikira onena kuti ana amene ali kumudzi ndi amene maufulu ambiri amakhala kuphwanyidwa. Komanso kutengerana ndi mavuto amene tili nawo muno mu Lilongwe, mavuto ambiri ali kumudzi. Town mavuto alimo inde koma ifeyo catchment area yathu ndi kumudzi kurulo. So tinafunisisa kuti tibwere mkatikati mwa mudzi ndipo tafikire anthu ndi ana ndi mauthenga amene akhoza kutetezera maufulu ana. Komanso mutu wa chaka chino ukukamba kwambiri za madzi otetezeka komanso ukhondo ndi chisamaliro kuti zifikire mwana wina aliyense. Phungu wa nyumba ya malamulo mdelali wayamikira boma chifukwa cha ndalama za thumba la CDF ndipo wapempha kuti ndalamazi azigwiritse ntchito moyenera kamba kuti vuto la madzi likadali lalikulu mdelali. Thandizo lina lilonse lochoka ku boma kupatula kumbali yonena kuti paliso ena ofuna kwabwino komanso eneyo ndikubweretsa ndondomeko kuti ndizikumbitsa mijigo koma ndikupemphaso kuboma kuti atithandize kuti vuto limeneli lichepe chifukwa ana akuyenda mitunda italiitali paokha okulirapo komanso makolo awo kukapeza madzi oti awakozere chakudya kuwachapira kumene kupita ku sukulu ndipo kawiri madziso akutungidwa ku mitsinje oti nthawi ya vula ija kumakagwa zambiri ndi kumabweretsa matenda osiyanasiyana. Mwambowu wachitika pansi pa mutu woti kuonetsetsa kuti mwana wina aliyense akupeza madzi aukhondo ndiponso akukhala moyo wa ukhondo. Zokambirana za phungu ku nyumba ya malamulo ya ana m'boma la Balaka zatha pomwe kwa masiku awiri anawa akambirana zinthu zofunika pa moyo wawo. Zokambirana zimachitikira m'boma la Balaka. Chisomo break wafika ndi report.
malinga ndi a George, msonkhanowu unakhazikika poyang'ana mbali zonse za chitukuko cha dziko, kuphatikizapo maphunziro, kuchepa kwa zipatala, nkhani zokhudza kugwiritsa ntchito mankhwala osokoneza bongo, komanso madzi ndi ukhondo. A George anati aphunguwa apereka nkhawa zawo kwa akuluakulu a boma kuti akaonekenso ndi kuchitapo kanthu. Kudikira adindo kuti amange onse kapena kuti amange onse amene akukhuzidwa mu zinthu ngati zimenezi, and apanganso encourage onse amene analetsedwa skulu kamba kuti akwatiwe kuti abwererenso ku skulu, aliwonse amene anakakamiza nawo kuti apite mu mabanja amangidwa. And this practice in tingati nchidwe uwu baraka munomo uthelatu sitidzawonaso kudzera mwa adindo athu amene ifeyo tafotokozera mavuto athu. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu kundunaona zoti pasamakhale kusiyana pa ntchito pakati pa akazi ndi amuna a Laurent Kansinjiro anati nkhawa ndi malingaliro omwe anawapereka ndi zenizeni, ndipo alonjeza kukazitula ku ofesi zoyenerera kuti zichitepo kanthu. Tilokondwa kuti tikudzimvera kuchokera kwa iwo ana ene ake ndi zimene ifenso timafuna. Zikakhala chonchi amakhala kuti atipatsa ntchito yoti tigwire kuti mavuto amene afotokozawo tiyapange address ngati unduna. Zomwe atiuza tizitengera ku unduna komanso kwa akuluakulu athu kuti akaziunike tikaziunike ndi kuthandizirapo kunena kuti zinthuzo zithe ndipo zichepe pakati pa ana athu. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Save the Children achakufa munthali anati ndi okondwa ndi kudziwa kozama komwe aphungu achicheperewa anasonyeza pazokambira nazi. Ndichikhulupirira kuti mavuto amene anakumana nawo akhoza kuthesedwa pokapoka kuti anaja kutenga pokawo. So mene tinapangira mkumano uwu munaonanso kuti ana anachokera madera osiyana-siyana anda makambirana zinthu zosiyana-siyana zofunikira kwambiri zimene zikukhuza miyoyo yawo. Andi ndikuona ngati kuti ifeyo ngati anthu ogwira ntchito zomwe sizili za boma tikuthandizana ndi boma kuonesesa kuti ana azitengapo gawo pa mavuto amene akumana nawo. Bungwe la Save the Children lalonjeza kupitiriza kuthandiza njira zotere kuti ana azikambirana nkhani zomwe zikukhudza miyoyo yawo ndi tsogolo lawo. Chisomo Break, MBC, Balaka. Ophunzira 13 ochokera nsukulu zisanu zomwe sizaboma abwerera mdziko muno atatha sabata ziwiri ali ku United Kingdom. Wachiwiri kwa mphunzitsi wamkulu wa sukulu ya St Andrews International Primary Mai Janet Phillips ati kudzera ulendowu ophunzirawa aphunzira zinthu zosiyana-siyana komanso aona malo opatsa chidwi. Secret Segula wafika ndi ripoti. Ulendowu omwe wachitika koyamba anakonza ndi sukulu ya St Andrews International Primary School mogwirizana ndi bungwe la Project International. Ulendowu unatengera ophunzirawa ku sukulu ya pamwamba ya Cronbrook koma anapatsidwa mwayi ophunzira kumeneko. Kupatula ophunzira mkalasi, ophunzirawa anayinso ndi mwayi oona malo opatsa kaso mdziko la England monga mzinda wa Brighton ndi Westminster. Wachiwiri kwa mphunzitsi wamkulu wa sukulu ya St Andrews International Primary School Mai Janet Kasambala Phillips ati kudzera mu ulendowu ophunzirawa aphunziranso zikhalidwe zosiyana-siyana. Kumeneko taphunzirako zinthu zambiri, timaphunzira maklasi, timaphunzira history, komanso pamene zimayenerera timapanga malink okuti kodi history ya ku Malawi ndi ya ku UK ndi yotani, so sitimangopita kongophunzira zawoko zokha, ifenso timatenga chikhalidwe chathu kukaphunzisa. Tinanyamula ndithu ngati zinthu ngati even ma traditional outfits athu kuti nawonso aphunzire chikhalidwe chakuti chaku Malawi kuno. Komanso timapanga ulendo aja timati ma excursion omakaona malo osiyana-siyana ku England. Ophunzirawa anakumana ndi anzawo 150 ochokera ku mayiko monga China, Taiwan, Portugal, Nigeria, Spain ndi Germany. Ena mwa ophunzirawa ati kudzera kwa ulendowu aphunzira kusunga nthawi, kulimba mtima, apanga maubwenzi komanso aona malo ochititsa kaso. Omwe anakonza ulendowu ati ali ndi malingaliro oti azichita izi chaka ndi chaka popeza ulendowu wayenda bwino.
ena mwa ophunzira omwe anapita nawo pa ulendowa ndi asukulu monga za St Andrews International Primary School, St Andrews International High School, Royal Heritage Academy, Phoenix Primary School ndi South End. Secret Segula, NBC, Blantyre.